Hola amiguitos, mi nombre es Diego. Hoy les vamos a mostrar los 6 reinos que habitan en la tierra. Vamos a conocer el reino vegetal. Este es el reino vegetal que se clasifica por todas las plantas que están en todos los lugares. Detrás mío está el reino animal. Hay unos animalitos que también son de ese reino. Amiguitos, detrás mío está el reino Monera y acá en este charquito se pueden atrapar acá virus. Al lado mío está el reino protista, que es por unas alguitas. Amigos, este es el reino fungi, que es por todos los hongos y también por los mohos. Entonces acá les dejo unas imágenes. Amigos, espero que les haya gustado. Estos son los 6 reinos. Espero que les den like y se suscriban.